l'histoire que je vais vous conter n'est pas une histoire de conte de fées. Voici le récit d'une petite fille qui, pour s'en sortir, a signé un pacte avec la magie. Certains disent qu'elle rencontra le diable lui-même au détour d'une forêt, mais la vérité est que c'est là-bas que je l'ai rencontrée il y a des milliers d'années. Petite rouquine bousculée à la récré, veine de colère sur le front, main écorchée sur le sol de l'injustice, yeux bleutés de magie, je suis ici. Je tourne et tourne le chaudron, ma puissance augmente à mesure que j'absorbe son humiliation. Le cycle de l'injustice est à son comble, le djinn fusionne avec son code génétique. Je vais bientôt sortir. Petite fille, garçon, les deux genres en pleine fusion, la lune à ton chevet, tu rêves de cette nuit où je t'y emmènerai. Rayon d'argent au centre des étincelles du firmament. Petite fille compatissante, tu verses tout de même une larme pour ceux qui te font souffrir. Sèche-les donc, ma fille, certaines leçons s'apprennent avec des os brisés avant de fêter une quelconque armistice. Adolescente aux hanches galbées, dans leurs yeux, tu apprends à faire la différence entre le regard de l'envie et celui du feu sacré. Apprivoisement de ton instinct, tu affûtes les armes de ton destin, avec les femmes d'un clan très ancien, celui de l'ordre des oracles. Grâce de la féminité, prise de conscience de tes armes, je reconnais leur perversion depuis ton regard. Et je tourne et tourne le chaudron. Je t'aiderai à te relever s'ils osent une nouvelle fois te faire saigner. Je vous l'ai dit, c'est un conte qui n'est pas aisé à écouter. Véritable moule pour forger tous les guerriers. Voici l'histoire d'une femme dont je suis devenu l'allié. 23 ans, dans tes yeux, nous sommes deux, par le pouvoir du 3, je suis en toi, et je tourne et tourne le chaudron. Au cœur du 5e élément, voici le chiffre de ma naissance. Ô déesse Lilith, sois prudente mon ami, de tes yeux je vois les faibles qui aspirent ta vie comme des parasites. Allongés sur le sol, entre la vie et la mort, tu te promènes au fin fond de nos ténèbres. Écoute le mouvement vibratoire de mon cycle que je remue dans ce chaudron depuis des millénaires. Ils sont derrière, ils te coursent, c'est dans mon grimoire que tu signeras ta libération. Le faune n'a qu'une parole, je fais vœu de raconter comment est né le fruit de ton mystère, à la branche de l'arbre de ton élévation. Enchanté, louve de la justice, oui, je suis mi-homme, mi-chèvre, n'aie peur de ma condition. Je suis maudit depuis qu'ils ont brûlé mes femmes, celles qu'ils appellent sorcières. Assieds-toi et repose-toi, ne parle pas. Écoute le bruit remuant du breuvage de mon cycle. De l'autre côté du voile, tu es allongé sur le lit d'un hôpital. Malgré ta résilience de femme, ils ont fini par t'avoir. Ils ont peut-être gagné cette bataille. Bienvenue dans ma guerre. Maintenant regarde ce que je leur prépare. Dans un autre pays, l'un de mes champions sera l'instrument de ta plaidoirie. Un petit gars que je prépare lui aussi depuis un millier de décennies. Je ne peux te dire son nom, car tout comme cette rime, ce magicien des mots signera son œuvre du même son. Oh, mais tu regardes à l'intérieur du chaudron. Ta curiosité me fait sourire de fierté. Tu sais quoi, ma petite fée? Quitte à dormir, faisons quelques exercices. Je vais te préparer mentalement à accomplir ta destinée. Écoute ce son aux confins de cette forêt. Voici le rythme des tambours de notre guerre désormais. Écoute, ce sont ses doigts qui martèlent les touches de son clavier. Plusieurs jours se sont écoulés, mon breuvage est terminé. De ton combat, nous allons enfin nous réveiller. Je te présente le grimoire des nymphes, signe le nom de ton premier cycle de vie. Tu as le choix entre Ève ou Lilith. Approche-toi du chaudron de ton destin, car c'est bien toi, notre Seria, qui exprime l'allégorie d'Hécate. Bois, et je me réveillerai en même temps que toi. Oui, le breuvage de ma vengeance, celui de ta justice. Il coule dans tes veines, il coule en nous comme la sève du grand chêne. Je t'offre l'atamé
de tous mes sacrifices. Dessine donc dans la terre le triangle de mon invocation magique. C'est une femme magicienne qui se relève de l'injustice. Je suis l'allié de son récit, le barde qui lui prend la main et l'aide à se lever. Avec toi, je contemple son sourire, bien au-delà de l'amour, c'est la magie qui nous unit. Le faune et sa sorcière, de Néphalem, dans les engrenages d'un cycle, d'une guerre post-mortem. Le rendez-vous est pris avec les trois pervers. Vous connaissez la suite, deux ont perdu la vue dans l'ordalie du faune maudit. Ils crient encore d'agonie au fin fond de leur enfer. Ici, de cette vie, ils ne sont pas dignes d'en voir les couleurs. Ils demeureront sous terre. Le faune incante des mots magiques, bercé par un chagrin causé par la perte de tous ces néphilim. Le dernier parasite est à genoux, accablé par la culpabilité d'avoir retiré les ailes d'une fée, suppliant l'homme en noir qui lève sa canne vers le ciel pour que la foudre s'abatte et sonne la fin de sa plaidoirie intemporelle. Seria, la grande dame, cette petite fille qui aura toujours pour ses ennemis versé ses larmes, saisit le regard du faune avec le sien et baisse doucement le sceptre des Syriens. Elle s'approche doucement du dernier homme à genoux. Elle lui tint ce fameux murmure. Il devra répandre le message pour le restant de ses jours. Ces mots, je vous les conte ce soir. Ils sont ici et rendent hommage à sa force de femme. C'est au fin fond des ténèbres que naissent ces femmes marginales. Ils vous appellent sorcière, mais n'oubliez jamais que vous êtes nés Néphalem. Vous êtes mes enfants, mes filles, mes enchantresses, que votre règne vienne. Cet audible est une œuvre magique, car il ne raconte pas une histoire fictive. Voici comment naissent les magiciennes, des fleurs en robe faites de pétales d'éther qui ne poussent qu'au cœur de nos ténèbres. Tout comme cette grande dame, vous n'êtes plus seul, car c'est un barde qui raconte votre histoire. Tourne, tourne et retourne le chaudron. Ceux qui sont en bas demeurent en haut. Le faune Etlek vous rendra toujours hommage dans l'éloge de son invocation. Je vous l'ai dit, le faune n'a qu'une parole. Il écrit, il existe pour faire l'éloge des Néphilim. Il rend hommage à la déesse qui demeure en toi, celle du silence, la reine de la nuit. C'est audible et murmuré comme une incantation, dont vous en êtes le privilège, ceux qui sont dignes par ma mère et ma maîtresse d'en éprouver.